Baş sağ olun. А сейчас хочу слово представить наши Келли, сокурсники и одноклассники. Келли, пожалуйста, вы тоже поздравьте наши отшибательные вместе. Сокурсники, одноклассники наши отшибательные невесту Келли. А также хочу, что Алена тоже присутствовала на этой презентации. Тост. Алена, тоже, вы тоже подойдите, пожалуйста, Алена. Друг семьи, который помогает всегда, Алена. Ага. Вы сокурсник или одноклассник? Одногруппники. А какой групп? Какой групп у вас? Чем вы будете учиться? Менеджер будете? А что будете управлять? Ресторан или музыкантов? А, надо решать во время, пока молодые. Хорошо, кто у вас старше? Алена, есть здесь Алена? А, здесь. Келли Рахид, поздравляем вас с таким знаменательным днем. Желаем вам всего только самого хорошего. Любите, цените и уважайте друг друга. Будьте счастливы. Группа «Менеджмент». Поздравляем вас с этим замечательным днем и хотим пожелать счастья и здоровья. Я хочу вас поздравить с созданием новой ячейки общества, семьи. Я очень рада за вас. Я считаю, желаю вам счастья, взаимопонимания, терпения, любви, достатка. Всего-всего хорошего. Я вас очень люблю. Вы тоже друзья или однокурсники? Дорогая Келли, поздравляю вас с этим знаменательным днем. Хочу, чтобы самое главное, вы были счастливы, взаимопонимание, чтобы твой муж стал тебе лучшим другом, это самое главное, таким лучшим другом, как вот мой муж. Я вас очень люблю, желаю счастья, еще раз поздравляю. Спасибо, одноклассники или одногруппники. И сейчас наш дорогой братишка, наш родственник, автозвод из Грузии поздравляет жениха невесту. Аллах жану салласын, авто кардашымызды да тәбрик еледі. Чок сау болсын. Бұдан бұжақ толсы салам бар. И вот этот танец для вас. Гелсин кәшек. Бүгін танцевать умеете?
свой тота. Ажарлы көрдің солуң жаным, бір көрі болып қалды. Жүрегім сезген жолуарым, бір көріп сара қалды. Тайдырды жүзім ұян жаным, қолымда дәлдейді. Алматының түнін қиялдадым, бақыт түгінімді. Алматының түндерін ай, қалан алдым салдым сабағындай. Алматының түндерін ай, ұйқымды ұрлап сен Thank you.
Yalnız keşke bizim annede. Девушка, не хватит на вашу улицу. Sen ağlar, oy bana ne bir güzel şov.
Kafetin her yerinde, her çölünde İçmişem şarapları nayır nayır merenlerde Heresi bidat verin, deyin onun lezzeti var Kanıtın üstünde kef çekmeyin, öz sezonu var Yedirdim dostlar ile her denmende alasana Ördekler uçup kovurdu adamın lah yanına Yederler dolar seni, torba tutulmuş balığa Yesen içesen bir bakasan sen öz balına Karacalar babası atamın oğluyam
olsun, var olun, hükümet olsun. Bizim bir güzel kardeşimiz var, alim. Ulaştırıcı, nese söz demeyizdi. Buyursun alim kardeşimiz. Hoş geldiniz, bu getirir. Sağ ol, sağ ol İmran Muallim. Allah canını sağlasın. Birinci növbədə mən öz bacım adıyla, yeznəm adıyla təşəkkürüm bildirirəm. Çox, çox əmək çəkdiniz. Muskantlarda, haramsıda, bizim ana bacılarımızda, xanımlarımızda, haramsına Allah can sağlığı uzun ömrü arzulayıram. Mən sayfanın adıyla bir böyük qardaş olaraq haramınıza çox, çox sağ ol deyirəm, məməz edərim. Xoş gəldiniz, safa gətdiniz bu əliyə. Söyündürdünüz bugün. Mənim bacım ailəsini, Yeznəvi ailəsini, mənim bacım qızı bugün sevgi, məhəbbət yaşadı. Gəl deyirəm, hər hamudun ailənizdə belə şirini, mehribanlıq olmuş olsun. Mənim bir bacım adı ilə, Yeznəvi adı ilə bir söz deyəcəm. Kimlər məni bağışlan, kiminsə bəlkə adı çəkilməyib. İmkan varsa gəlin deyin, sizin adınızı da çəkək. Sizə də xoş olsun, sizin sağlığınızı dikək. Bilirsiniz mə, pis başa düşmən qalabalıqdır. Bir balaca nələr olur, nələr olmur. Qurban olum sizə. Həgər bu ailəyi istəyirsinizsə, gəlin. Bir gözəl sözünüzü deyin. Mən Allah canını sağlasın, hörmətli adamızdan. Mən icazə almışam bu yeri. Kimsə varsa, kimisə sağlıq içilməyibsə, kimisə adı çəkilməyibsə, kimisə xoşu varsa söz demə. Sizə qurban olum, gəlin buraya alın. Mən gözləyirəm. Bax, onu bilin, sabah kimsə küsəndə mən bu videoyu təqdim edəcəm ki, mən hamıyı çağırmışam, kimsə gəlmədi. Kim, mən bacım oldu küsəndə. İndi, o kelədə onda istəkənlərimizə şərəf çəyək, qoxda bir gözəl sağlıq içəcəyik. Mən kimi istəyirəm, Allah hamının canını sağlasın birinci növbədə, varsınız, var olun. İkinci növbədə mən içmək istəyirəm oğlan öyündən gələn qonaqlarımızın sağlığına. Allah olan canını sağ eləsin. Xoş gəldilər, safa gətiriblər bizim ailəmizə. Həmişə toyda, sevgi, məhbətdə bir-birimizi qarşılamağa Allah bizə qismət eləmiş olsun. Oğlan öyündən gələn qonaqlar, xayiş eləm. Kiminsə adını çəkəsi döyürəm, hamınızı dəvət eləm buraya. Sözünüzü deyin, rəqs də sizindir. Maestro, bir güzel tuş. Az qonaqlar, mənim bacım güzel ne deyir? Başta hamınızın adınızı çəkmək simasında borçluyuq. Ona görə ki, gələn əl, ağlarınız var olsun. Allah taala canınız sağ eləsin. Uzaq yolu yaxın eləyib gəlməsiniz. Mən bacım xəşin hamınızı deyəcəm. Magaradim, Totu, Mana, Pridon, Halda, Dadoş, Kü, Afis, Ramaz, Lida, Emzar, Kəlimət, İlgar, Gülnar, Otdili, Elene, Roman, Esmiren, Nigo, Leyli, Rasko, Dinara, İntiqam, Madoş, Nodar, Ema, Elçin, niye yazmamışsınız Ali? Elçin, Raksane, Muşkidiyor, Raysa, Könül Vidadi, Kəbi, Elvira, Behram, Ali bu Kəbinin yəsi, yuvası yoxdur ki, Alim cəmlənin olub ki, Elvirinə Bəhrəm yazdılar bunun böyrünə. Natan, Doşan, Cəmlə xanım. Nəysə, gedin. Hər hamıza Allah canını sağlasın, sizə qurban olun mən. Kənddən gələnlərə də qurban olaq. Gənə deyirəm, öpürəm hamınızı. Ukraynadan gələn Ramiz Qudamdır, Samarada gələn Şirvan əmimdir. Hər hamınızın qarşınızda Mamətin adı ilə, Sayfən adı ilə baş əyirəm. Var olun, sağ olun, xoş gəlməsiniz, safa gətmirsiniz. Hər hamınız, Ramaz Yeznəmizdir, hər hamınız, gənə deyirəm. Kimsə xatırına dəyməsin, kiminsə xatırına dəyməsin bir gün. Mən
Konaklarım da var. Bak işte hala şimdi ata ata gittim benim biraz oğlan tarafındaki çay. Hoş gelmişsiniz, sağ getirmişsiniz. Allah canınız sağ olasın. Bütün böyle sevgi mehbeti gelmiş oldu. Ben kendi kendilerim hoşbaxt olsunlar, koşu karşısınlar. Bütün ne ki güzelliği var, her ikisi için olmuş olsun. Hoşbaxt olsunlar oğul, uşaq olsunlar. Ali ben gedim kardeşim, onda sen burada sana da. Kimi? Kim? Azgın ağa, kimlerin adı çarpışı var mısınız buraya lan de? Alimin onu bile del toçkası tuttu. Davay de. Ay Cemre, birim canavattan başlayacağım ben. Çiçek, buraya al. Kim? Hamuz demişim. Davet ne yapmam lazım da lan uzu. Buraya lan görün. Günler, Totu, Kelimet, Lidoş. Hey. Buraya lan Hamuz. Oğlanı Pakistan. Özür istiyorum karşınızda ama sizin doğun. Gel buraya gelsin. Bunları döymesen, döymesen sana mı olmayacak? Bu hancara malı halkala dolduran kim bilinmezse bunlar ki sayısa. Bileydin oraya dön görüm. Allah İlgar demişim daha önce devlet ne var mı gönderme İlgar'a azara geçmedim benim. Buraya lan şöyle. He? Orada da neyse o zaman. Gelin gör. Niko. Artsın. Not, not aran. Not, yok, büyük kişiler, herkesi yoktu. Memez derim. Herhangiz hoş gelmişsin. Safa gitmişsin. Allah tala. Ben lisne sahibe bacıyım. Adıyla sağ ol derim size. Bütün üzgünüz gülsün. Bile kokdu olun, bile canı sağlam olun, bile toylara gelme Allah size kısmet edilmiş olsun. Gır gır. Gır gır ağırdasın, onun en burada da gır gır. Gır gır sen adına, her an olsun teşekkürüm bildirim. Neyse. Totu. Anaş. Anaş. Zurna, ne otursun oraya sen? Anaş bre. Demişim. Estağfurullah. Ağaç. Ha evo. Hamuz Avustur'un oraya lan gel. Oraya lan. Tamam. Tez lan. Ağaç. Afrika zilal. Hamuz. Hamuz da söyleyeceğim. Hamuz da söyleyeceğim. Tamam gelin de. Hamuz'a bir adı optum söyleyeceğim. Yavan akılda. Bir günlüğe Hamuz'u vuracağım. Ama on bilin oynamak size değil. Oynamak oğlan oynuyordu. Bır bır ele ben. Her avuzu sağınız olsun. Mehmetler, ben bacıyım adıyla. Yezneyim adıyla. Söyledim ben. Ne olur sen çiğim ölüm onsuz. Allah sizin canınızı sağlar. Size kurban olum. Bile güler üstü. Sevimli, şirinli, mehribanlı. Büyümeyen bacımın ancak söndürmediniz mi? Allah sizi söndürmüş olsun. Bir iki dakika. Böyle deyirim ona göre ki ben bacım bugün çok sevindi. Her anınızın sağlığınız olsun. Bilin ki Almatya gelende bir aileniz var. Ben bacım ailesidir. Mikrofon verip söz deme onsuz da şey yoktu. Her anınıza gene derim bir can sağlığı uzun ömrü arzuluyorum. Bacım adıyla operatör. Seks nimay padi noçki. Uçti. Belki baş taşına lazım olur şekil. Her an kızı sağınız olsun. Her an kızı Allah canınız sağ olasın. Öpürem, sevirem sizi. İnden sonra da oğlan önüne gelen insanlar oynayacak reks olarakdı. Sizi getirdim ki koy video çeksin ki görün. Allah o uzun yolu bana cilemişsiniz.
Hele biraz da gülmez o da olsun. Hele nay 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 oyna vakti verel. Davaydı hoş getiriz. Ha oğlun önüne karşısınızsa oyna. Maestro bir güzel raks oğlun önünden gelen şahslara. Aşk
söz veren bizim ailenin kirvesi var Rasim Kirve. Var olsun, Allah canını sağ eylesin. Ramin kardeşi var, hamısı da olsun, kirveden Allah canını sağ eylesin. Kirveler buyursun, Rasim, haradasın kardeşler, buyurun görək. Gəlin sizi təbrik edin, vaxtımıza çox az qalıb, elə bir yarım saat bir tərəf açılamışam ki, bu bir yarım saat olsun, dedi yaxşı dedi, yarım saat olsun. 11'in yarısı rolla bağlamaq lazımdır, xayiş edin. Rasim, gəl görüm. Nə, indi, adam göndərdi, alın gətsin sənə, gəl görüm də. Sən ki, mənəm ki, yox sənsəm. Gəl görüm, gəl, gəl, başıma dön, gəl. Ramin haradadır, Ramin? Vəfşi, sağ olsun hamı. Rafiq var olsun, xanı qardaşımız çox sağ olsun. 7 qoyunu bir nəfə doğru var, 7 qoyunu. Axır var, mən muskatlı bıraqı keçib cavabçılar. Bütün qulluqçuların Allah canını sağ eləsin, kirvələrlə bir yerdən canını sağ olsun. Öpürəm hamımızı, buyurun, xayiş edirəm sizi təbrik edən. Mehmet kardeş, gene deyirəm Allah gözün aydın eləsin. Cavanlara xoşbəxtlik, can sağlığı, ömür uzunluğu arzu eləyirəm. Gələn qonaqlara da bütün, hər hamımızın ailəmizdə bütün güzel günlər, belə toy məclis olmağa Allah hər hamımızın ailəmizə qismət eləmiş olsun. Gəlin bir gözəl bəylə gəlimizə, gözəl bir gürüntülü alqışlar. Gene gene. Xoş edirəm, Rantik də yaxınlaşsın, Raul da gəlsin buraya. İkəm oldu, çox xoş edir, gəlin bura. Rantik də, Raul da, gəlin görüm ikinizdə. Ümumiyyətlə, bütün qulluqçular demişdim, dostlar. Ramin hanım bə, Ramin. Gəlin, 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 xoş edirəm, hamımız gəlin. Tüt əllin, toş edir, bir anqa midiot. Xoş bəxt olsun. Allah xoşbəxt eləsin. Sağ olun, var olun. Bir qəşəng mahnı gəlsin bunlar üçün, gözəl insanlar üçün. Gəlsin mahnı. Kaspikov da var, hamısı da var, Rastamoşka da var. Tak balaşma. Öz daktan tam orjinal kapıda. Hadi. Gelsin gelsin, bir 10 dakika vaktimiz var. Oh,
olsunlarımızın. Kıvar olsun kardeş kardeşimiz. Öz olsa da karazolarda ama Şemkir'i dostu var yakın. Allah canına sağ olasın. Bu mahnem şu hediye değil. Var olsun Şemkir'ime. İster harda olur olsun dünyanın her yeri masumadan tutmuş. Her yerden. Herkes. Var olsun Cemkeli kardeşim. Allah razı olsun. Şimdi bizim kardeşimiz, kollegamız, hanım erdim. Hanım aradı, hanım kardeşimiz. Şimdi ki, kabaklar değil, hayatlar, hayat çok maraklıydı. Şimdi o vakti çünkü orada... O da bu kadar. Oradan da hayat çok maraklıydı. Oğlum konuşu sesini soraklıydı diye de davay bir güzel ifa ile. Ne kasi Aktağ yaşasın var olsun Aktağ'ın gelen kardeşlerimiz. Allah canlandırsa sağırsın. Hem işe böyle güzel günde görüşey. Hem işe neyin ki Almata, neyin ki Aktağ o, neyin ki Kıracalar. Namımız güzel günde olur.
Razım bir de ham için kardeşler kalan bunu bize elemedi dedim. Bak onu derse bizim günahımız yok. Mehmet öz razım bir de gelen bana var Mehmet. Allah canını sağ ol. Sen biraz anlar git bize meşah edersin. Havamı çatışmıyor dedi. Sen hiç Allah'tan bir tane arzum ol bilsen ben de akıllı. Baya akıllı. Bilsen ne demem Allah'tan arzum. Allah'tan sor. Yakşı ki sen Allah'tan da ses verir bir. Sana ses verse biz yazık olmuştur. Öz de kırmızı sağlı benim mikrofonu veren de öldü bize. Kurban olma Allah'a. Mehmet sağ olsun, Mehmet kardeşimiz öz razı bildirmesi gelen konaklarımıza. Bundan sonra yavaş yavaş vakzala geleceğiz.
Hürmetli kulağlar sağ olun, Allah canınızı sağ olasın. Bugünkü günde siz öz gelmeyinizle, öz güzelliğinizle, özünüzü burada şen göstermeyinizle bizi şenlendirdiniz. Bizim ailemizin, bizim hayır işimizi şenlendirdiniz. Allah her anınızın ailenizde, her anınızın, liboyunuzun ailenizde böyle bir güzel hayır işler olmuş olsun. Ben de orada iştirak edilmeye bana da imkan vermiş olsun. Sağ olun, var olun. Her anımıza minnettarım. Sağ ol ağabeyim. Sağ ol, Allah canı sağ olasın. İmo, sağ ol. Allah bu dünyada ne güzelliği var. Sen için olmuş olsun. Sen için ailen için olmuş olsun. Sen nevelerin için olmuş olsun. Sizin kampanyanın sağlık olsun. Allah can sağlığı uzun ömür. Nişo, sağ olun. Ayraf, katam, kirva. Yura, sağ olun. Atam, aramız sağ olun. En güzel kömek verenlerden biri onlar da Allah canını sağ olasın. Konaklar herhamızı sağ olun. Koyun kardeş, dostlar. Bacılarım, kardeşlerim herhamızı sağ olun. Bütün herhamızın ailenizde güzel, şirini, mehribanlık, bütün hayır işler olmuş olsun. Atım, sağ olun. Özür hazırlığımı bildiririm. Benim de borcum bu dünyada. Allah canını sağ olasın. Kudolar da sağ olsun. Şahit Kuda sağ olun. Allah canınız sağ olasın. Sizin her anınız sağlığınız olsun. Hoş gelmişsiniz. Bütün güzel günlerde Allah hoşbaxt eylesin ballarınızı. Sevgi, şirini, mehribanlık her anımızın ailemize sağ olun. Allah razı olsun anımızdan. Çok güzel gün geçti Allah çok şükür. Blagadarya İmran'a da. Allah canı sağ olasın Cac İmran'ın sağ olsun. İmran'ın güzelliği, şirinliği, Nail'e bacımdı sağ olsun. Allah can sağ olsun uzun ömür. Nail'in İmran'dı, Sergo kardeşlerdi, her ama sağ olun atın. Bütün ailenizde bütün mehribanlık, mayı braça. En akırda biz deliyiz, tamam oğlum, biz sanki. Sağ olun atın, Allah canınız sağ olasın. Bütün güzel günlerde iştirak etmiş olun. Bütün fırıyanda her yere güzel zilyonu çöte olmuş olsun. Sağ olun. Allah razı olsun. Gene her anımıza göz aydınladı Şahit kardeş, Mahmet kardeş, kendilerim. Hemşe koy bizim elimizde, obamızda, bütün bizim garacılığa kabal, fergi yoktu, hayır iş olmuş olsun. Allah her anımıza kısmet eylesin ki, el ayak vermeye, bütün kömeylemeye, toy meclis olsun hemşe. Üre sözlerini. Sağ olun İbrahim Ali'm. Allah razı olsun. Bütün hayır işler neyse olmayın. Atalar deyir, zer kadarını zerger bilər. Sağ olun. Bütün həmişə instrument, toydan, sünnetten neyse olmayın. Sağ olun. Yoksa bu da şahit var da var oldu. İndi bir dakika şey rəhs gəlsin. Bir vremende, bir iki dakika, üç dakika. Evet, sinçal salonu uğradılar. Bir kaşa mahnı gelsin. Gelsin gelsin mahnımız gelsin şahlar. Kudalar da var olsun, konaklarımız da var olsun. Esas Toyn Bezey Bey geldiğinde kudalardı, kudalarımız Allah saklasın. Ve konaklarımız da. Bu senin kara gözlerin. Senin olsun, senin olsun. O senin şirin sözlerin ya. Senin olsun, senin olsun. Ben bana değirdi her ben. Zahmeti yerinden ben anladım. Sen ayı soruşma benden. Senin olsun, senin olsun. I'm
Çayımız gelmiş olası acıyır. Ondan sonra gene buradayız. İmkan verirsinler buradayız. Otursun problem yoktur kardeşim. Başlasın. Ama ben geldim. Bir de aparat geçecekler. Elimiz kalacak köyde. Koy bana zat gelsin kadar. Gelsin beyimiz gelimiz. Almışlarımızla. Beyimizin gelimizi yola salırız. Allah sağlığı sağlık. Allah beyimizle gelimizle koşmak bilesin. Ne olur yüzde olsunlar. Yarabbi tüm ayları böyle güzel gün çıkmak olsun. Öpürem sizi hafızı. Var olsun bütün konaklar. Abdo, Karacalar. Sen. Beni de bir koyunun hakkına çatırın. Allah hoşmak desin beynimizin yerinde. Sağ olsun konaklarımız. Bağlanışı geçirirler. Ne tabi?